Aduh, Kleng, apa ya obatné nah? Léak ci, Gung. Kalin ci cang uling sekolah. Tawang ci cang kenyel jalan uling sekolahan. Sorry, Gung. Kolah raga sakit sajan, Pak. Oh, kolahan ci sakit? Atos ci dini. Cang nang ramuan. Misi anggon ramuan, Gung. Ao, pang énggal seger ci. Ci ngoyong gén dini, raga ngenang ramuan. Nah, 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 Gung, énggal bisa sakit kolah raga. Nah, nah, atos dini nah. Nah, Gung. Né, Gung, ramuané. Coba raga lu nah. Nah, minum ba lu. Adi pakeh-pakeh kéné asané nah? Hah? Pakeh? Jelas pakeh, Jon. Enceh cang amah ci. Itu ngupah ci ngalin cang uli sekolah, jani amah ba enceh cangé to. Léak ci, Gung.